Hello guys, lamsogo taisa norokno ani channel o. Tabuk hinkhe mai chabai, phungni mai chabai ang rogoi tong tongmani satung jaga mobile naiwi. Ri taknai tabuk khe. O ri buphuru swngmani do, tabuk takjak ya. Debi waisa simi se kisa kisa takjago. Aswk seleo seleo tangna muchungya. Hinkhe miya sarigo kisa jaga takha. Hwnkhe thaisingo is thaisa rok hai takha do mai chaya swkang. Mai chana hin bwchakha hwnkhe no thuna se muchung tongkha tabuk. Miya horo omo vlog hwnkhe to buphuru jani rijakno ang saimaya kho. Hinkhe koyekta, duita vlog bo tongkho bwla, duita da wngkha omo ekta ang pogwi thangkha, omo upload khaimani pore se omo khainai hinkhe bo buphuru jani rijakno saimaya kho. Miya horo hai se khela nailaimani wngmaio, 4ta rok bajikhana, 4:30 rok. Siddano abre keng keng khaiwi kok salaio, TV sound riwi khaiwi sida nailaio, hwnkhe borok muktwrwi thangjana sa kaham khaiwi muktwrwi thangya sisa sisai phaio, hwnkhe ta thuna se muchung tongkha. Mai chakha hwnkhe no ang thuna muchungo, ekdom kunu phano khaina muchungya. Mai chakha hwnkhe no o phirabo chao thuo, chao thuo mamang wngwi tongkha, kunu kam phano khaijakya. Ri bo subjakya. Ri subjaknai bo tongo. Ri riphaijak tongo ta. Hinkhe amo rok subbaikha hinkhe to phunukgano norokno. Raile paijak si do, tak subna simi se baki. Hinkhe ani bo kaisa ri, o ri bara tongmani amoni subnani tongkho. Hinkhe ang tei kaisa submani norokno phunukjak obo oko nighty ni, nighty ni, nighty kolok hwnwi ni raso ya kwnwi haino top subui nai paikha ta ang. Selemani wngma nogo saichungno ang bo hinkhe to Teliamura o thango nano bai baksa. Hinkhe ani ri norokno phunukgano do buphuruni para o thangwi swngmani. Parani phaima se mas kaisani bisi kai tongkha, der mas kai tongkha. Hai phano tak phano se khaksa se thango, khaksa tas thangjakya. Selemani kunu khaina kwrwi. Mai chakhe se thuna muchungo, mai chakhe se thuna muchungo, tabuk thunani muchung tongkha. Thuna muchung tong phano sorino ekdom ichha kwrwi no soprewi akhani taknai tei kisa jaga taknai. Kwbang takya bo kisa taknai. Hai phano ang agio hinkhe kisa takya takya hai phano habangni rokle takjago do salo. Tabuk hinkhe swkango ang kuphur colour swngmani, ophuruni hoiteno aswk khe selero ang. Nokha saltham rogo se habasa rok takjago. 3 din rok aswk hinkhe se habasa, keba 2 dino se habasa. Pura gap to 4-5 din rok gap khai tonjago, sapta kaisa rok gap khai tonjago takjak. Hinkhe mo bo mo haino wng tongkha, waisa phano ang mo je swngmani dino habasa khai takya kho. Buile o haino dino se habak tam rok, habak bwrwi rok tago hinkhe ba rasu sinai bwle. Hinkhe ang le tas takjakya. Hinkhe moni swkang rok agi rogo tangma hinkhe tei tei phano habakni rok le tago ta. Phungo mai chaya swkang se habasa rok tago. Hinkhe mai chabaikhe habasa takhe tai takjakya, horogo to takjakya ta aphuru. Hinkhe ta hinkhe wngkha nogo se bwlang khatsa achugwi se tago hinkhe ba horo phano tagwi mano ta. Phataro hinkhe waisa karinani, waisa tisanani seleo hinwi ni. Phataro takya ta hinkhe tang norokno phunukgano. Salo khe ang taknani hinmani ri tas takjakliya guys. Muktwrwi se phaiwi muktwrwi sase thuwi paikha, tabuk se sanjao se tagwi tongo. Ang nokno kisa phunukgano. Jori juru riliya omo khe. Jori riyan takha. Pola sa bwthai da hwn, tamo bo hwn saimaya ang. Ang no saio do, hai phano ang sai phano ang saimaya. Mo o pink colour hinkhe sijak ya wng tongkha ta oro o. Oro o hwnkhe le sijak tero. Tabuk omo je karijak tongmani tagrana kisa. Ha bwsa kana naikha tei bisi le kwrwikha. Muya chakhwi guys, taklaini bosorni haising bwlai puila tini no haising bokong ta. Obo ang paitubuya do, kaisa nan songno naima se. Borok paitumani no, hwnkhe bo ano ri rohorkha ta. Hwnkhe muya chakhwi o rikha ta, sikamuk jang bwlai rijak. Thothokno saimaya. Haiphano ang chakhwi aswk songna rwngya. Bong nogo bo rohorkha mui, nan songno bo. Eko omo khe kangla bai alu bwtwi, omo khe a pengjak. A pengjak? Pengjak tamo, pengmani ta hwnkhe tamo khaisa. Somaj ni jede bono. Tamo pengmani no omo. Omo sa peng khu. Eko omo khe o nan songno no mui rohormani. Tini se bo mui bati, bo mui ri rwmani tei se tei khaijak kainwi kainwi, omo khai gudok, haising bokong rok gwnang no, lubiya rok gwnang, thokana hai ma tongo. Karam, tini khe mui bangkha ta. Hwnkhe tabuk chagra nang guys. Arokna hinwi phaimani guys, naidi. Twi se phiyokjak ya, twi lik lik. Aro o al bai kha hwnkhe sakang a khiklaijak tong phuta aro o. Hwnkhe romna hinwi phaimani. Nanu yang khe. Twi waisa pom pom. Bisabaro Lokhi bwkrwmani guys. Kono phano kwrwi naidi bazar o bo telamra ma thaliya wngkha ba. Phol phokla rok kwrwi ta. Tini phung aimani wa bo watwi. Phung ai nok lepa baikha. Ani pore tei kwkha musukha tabuk mwtai rwi tong. Sumbaikha guys, tabukno kola rwui paio. Pen khai miya ono subaijak do, miya horo. Ako omo, omo hwnkhe shirt. Omo khe borok kotorni nanoni to, nanoni tamo hwnkhe yang side o tei jat khe narwkjak gul gola. Haiphano mobile o hwnkhe thik khe sijak ya. Omo hwnkhe tabukno sukbaio o shirt. Omo hwnkhe tabuk ani hwnkhe to bwbrang rok kwlai ta, haiphano cherai no bo. Tabuk o nanoni bwswk hwnkhe ri bara wngkha hinwi bini bagwi bo shirt subui ri paikha ta. Hwnkhe pant hwnkhe ko. Tang supai drop. Tei naithoka comment khai sadi. Nokni halat phunukgani bobo hai wngjak. Yang rogo hai kereng kereng ri kobon bai kheno hai tukra mukra. Pocket thepajaya kho, budam bo thepajaya kho, pocket thepajaya kho. Pant ni hwnkhe to pocket thepajak liya, pant ni bo. Ri short wngwi thangkha, eko mo hai tukra mukra mwtwi rok simi se wng tong sio hwnkhe ba ri short wng thangkha. O shirt subya hwnkhe le short wng lakha mo, omo subtani se short wngo. Tai kaisa hwnkhe subui rohor baikha, omo hwnkhe nogo phunukjak liya ta. Mobile o hwnkhe haino jirik mirik wng tong. Tabuk ang waisa phuru sumani ri bara omo hwnkhe to subjaya kho do rajak si omo. Omo hinkhe ani dokhre mokhre wngjak do omo tabuk. Style kwrwi kho hwnkhe ba ani. Tabuk nokno kaham khe phunukmaliya omo dokhre mokhre bo wngjak. Chwngkha hwnkhe thik no wng tongo, naithogwi tongo. Omo mobile o hwnkhe pa belai over wngo colour rok tamjani. Nighty logo hwnwi nighty ni mane rasuwi yakwnwi ni supmani si do ri bo short pura yakto bo hat kata no ma khaisio. Omo bwskango hwnkhe twi kuchi kuchi khe rijak. Ukologo hwnkhe ma riliya. Ukologo hwnkhe haino plain khe se ma supsio. Bwskango hwnkhe to kuchi kuchi rijak, chumkha hwnkhe naithogo do, tang norok omo chap manglak. Hwnkhe omo hwnkhe to tabuk phano supjakya khumo. Moni kaisa ang kurti suppaijak se already, hwnkhe moni ri bara kisa jaga tongmani ta. Kolom kha. Tabuk mo bwdam rok thepano tongkho, haiphano tabuk tei thepaliya. Tabuk phone rok naisinai kisa. Selo. Mas chwngkha hwnkhe thik wng tongo, chuk chumthogo.